We're ก็ going to cover some very important things that are telepathic. It's part of the journey. เราจะสื่อสารทางจิตในเรื่องที่สำคัญกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ I just got off to a late start. It's almost 9 o'clock. เราเริ่มช้ากันนิดนึงนะวันนี้ No, we'll just go for an hour. แต่เราก็ใช้เวลากันประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ The first thing I want to share with you for your benefit, and it is for your benefit, is the same thing I share with every single person. We take on the secondary implant removal journey. สิ่งที่สกอต Go ahead. สิ่งที่สกอตจะแชร์ให้หยกฟังนะคะ ซึ่งก็จะแชร์กับทุกคนฟังเหมือนกันในการเอา secondary implant ออก Seems like she's distracted right now. หยกต้องโฟกัสนะ ค่ะ ปิดเสียงก็ได้หยกปิดไมค์ไว้ก็ได้ Will she not be disturbed for an hour? หยกจะต้องไม่ถูกรบกวนใน1 ชั่วโมงนี้นะคะ Okay. Nobody on Earth, anywhere on the planet, can remove secondary implants. This is not possible. ไม่มีคนบนโลกแม้แต่คนเดียวนะคะ ที่จะอ้างว่าเอา secondary implant ออกได้แม้แต่คนเดียวเลย It doesn't matter what anybody says. They aren't trained. They don't have the connections or associations that took lifetimes to develop. And so people claiming this in order to charge people a lot of money for other courses are doing the wrong thing. And ไม่ว่า the omnipresent you will teach them better. ไม่ว่าใครจะกล่าวอ้างพูดว่าตัวเองสามารถเอา implant ออกได้นะคะมันไม่จริงเลยเพราะในการเอา implant ออกได้จะต้องได้รับการฝึกมาอย่างยาวนานแทบจะตลอดทั้งชีวิตและจะต้องทำงานร่วมกับ being ต่างดาวต่างมิตินะคะไม่อย่างนั้นแล้วไม่สามารถทำงานตรงนี้ได้เลยใครที่กล่าวอ้างว่าทำได้เนี่ยฮิวจะเข้ามาสอนเองนะคะสอนทุกคนเอง All the people on earth right now are subconsciously implanted. That's religious and political leaders included. ทุกคนบนโลกนะคะมีถูก implant ฝังเอาไว้นะคะรวมถึงผู้นำโลกและผู้นำทางด้านศาสนา There was a time when I could remove primary and secondary implants and I chose not to do it. มันมีช่วงเวลาที่สกอตนะคะเคย remove implant secondary implant กับ primary implant นะคะแต่ว่าสกอตเลือกที่จะไม่ทำเอง This body I was forced to be in this body when it was 3 and this body grew up on earth with everyone else. เพราะว่าสกอตเองก็คือถูกบังคับให้มาอยู่ในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบเหมือนกับทุกคนบนโลกนี้ I don't think you could possibly imagine what I had to go through to get out of this on my own, write these books, publish these books, and begin to do this guided journey work after I was 60. ทุกคนไม่สามารถจะคิดถึงได้เลยนะคะว่าสกอตจะต้องผ่านอะไรมาเยอะมากนะคะในการที่จะต้องมีการเอา implant ตัวนี้ออกการที่ต้องไปมีประสบการณ์และการเขียนหนังสือแล้วเพื่อมาฝึกให้ทุกคนเอา secondary implant ออกได้แล้วงานของเขาออกมาได้เมื่อตอนอายุ60 ปี This is work I brought to this planet by choice. ก็เป็นงานของสกอตนะคะที่สกอตเลือกที่จะมาเอามาให้กับคนชาวโลกได้รู้จักกันโดยเป็นความต้องการของสกอตเอง When I got free of what was done to me, that's been done to everyone on earth, I had a choice to either stay in revenge or do something creatively new to help change this world. ตอนที่สกอตเองได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะคะซึ่งเหมือนกับคนบนโลกที่เราถูกติดกับดักเอาไว้นะคะสกอตเองมีทางเลือกว่าจะล้างแค้นคนที่ทำสกอตหรือว่าจะมาช่วยปลดปล่อยโลก The work that is being done now is being done primarily from beings who were never born on earth, did not grow up on earth, don't have implants, and do not have subconscious minds like earth people do. งานที่เราทำกันตอนนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่เป็นงานที่มีอิงจากต่างดาวต่างมิติเนี่ยเขาเข้ามาช่วยทำงานซึ่งเขาไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้และไม่มี subconscious หรือจิตใต้สำนึกหรือพลังงานลบใดๆเลย I've been made aware that there are people, probably in Thailand, that think they can remove secondary implants and then charge people a lot of money for a bunch of other courses. They're treading on very thin ice, and the Hugh will teach them better. I don't have to.
ก็ได้ทราบมาว่านะคะอย่างมีคนไทยเนี่ยบางคนเนี่ยเขาเคลมว่าเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะเอา secondary implant ออกได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าคอร์สอื่นๆต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฮิวจะเข้ามาสอนทุกคนเอง To borrow from this work from videos they've seen, take the names and people and like the Emerald Star Cruiser and the ice rings of Saturn, they're claiming things they cannot do. They're not allowed to take people to meet with the people I work with. You have to earn that right. Can't be done for money. คนที่กล่าวอ้างนะคะที่เอาจากงานของสกอตไม่ว่าจะเป็นการดูจากวิดีโอต่างๆแล้วใช้ชื่อ being ต่างๆใช้ชื่อดาวเสาร์นะคะหรือว่ายานหมุนวนดาวเสาร์ต่างๆมาใช้เนี่ยนะคะพวกเขาไม่มีสิทธิ์ใช้ชื่อหรือว่าทำงานตรงนี้นะคะเพราะพวกเขาต้องได้รับการฝึกมาก่อน Even what we require as a charge for this work is a token payment. The benefits you get out of this journey could not be paid for in cash on this planet. They are permanent and they forever change people. ในงานส่วนที่เราทำกัน2 คนตรงนี้นะคะมีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเปรียบเหมือนกับว่าเวลาเหรียญหยอดตู้อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งการปลดปล่อยทุกคนให้เป็นอิสระเนี่ยมันจริงๆถ้าเทียบเป็นตัวเงินนะมันเทียบไม่ได้เลยมันยิ่งใหญ่มหาศาลไม่มีเงินตรงไหนที่จะมาจ่ายได้เลยนะคะ You are an Atma, spherical being. Always have been. You're hovering above that body right now. That's the real you. หยกคือแอดมานะคะตัวตนที่แท้จริงที่ลอยอยู่เหนือร่างกายนั่นคือตัวตนที่แท้จริง You have never been a body, but you know how to run one. เราไม่เคยเป็นร่างกายนะคะแต่เรารู้วิธีการที่จะควบคุมร่างกาย People on Earth talk about this thing they call soul, but they don't know what it is or where it is. They mix it up thinking it's part of the brain or the body. It's not. คนบนโลกไม่เข้าใจนะคะเรารู้แต่ว่าใช้คำว่าเรียกว่าโซลหรือจิตวิญญาณนะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพียงร่างกายเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณของเราในการมีประสบการณ์ You are here because you have the capability to understand more since you were exposed to this work because your IQ and your ability to comprehend your intelligence level has gone way up. การที่หยกมาในวันนี้นะคะเพราะหยกมีความสามารถที่จะจดจำตัวเองของตัวตนของตัวเองได้นะคะแล้วพอได้มีการทำงานแล้วเนี่ยเราความฉลาด IQ ของเราก็จะเพิ่มขึ้น When you cross paths with the omnipresent you, it begins to become your teacher. เมื่อหยกได้มีการเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิซูแล้วจะกลายมาเป็นอาจารย์ให้หยก It is not a person. ไม่ใช่เป็นบุคคลนะ It is the omnipresent living power that supports the whole multidimensional creation. And you as an Atma are made of this very same energy. แต่เป็นพลังงานของการดำรงอยู่ของทุกสรรพสิ่งของพระผู้สร้างนะคะแล้วเราซึ่งเป็นแอตมาก็เป็นพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างทุกประการ People on Earth living there today did not originate on the planet. คนบนโลกที่อยู่กันบนโลกตอนนี้นะคะไม่มีใครที่มีต้นกำเนิดมาจากโลกใบนี้ Human beings did not originate on Earth. คนบนโลกเองไม่ได้เกิดมาจากโลกใบนี้ Human beings are one of the oldest races among the many galaxies, and they're billions of years old. เราคนบนโลกนี้นะคะเราก็คือเกิดมาจากดาวอื่นโลกอื่นเหมือนกันนะคะแล้วก็มีอายุมากกว่าเป็นพันล้านปี If I asked you how old you are, I'm not referring to your physical body age. เวลาที่สกอตถามว่าเราอายุเท่าไหร่นะคะสกอตไม่ได้พูดถึงอายุของร่างกายบนโลกนี้ Remember, this is telepathic, not psychic. This is pure communication, Atma to Atma, with the omnipresent you itself. นี่คือการสื่อสารกันทางจิตนะคะระหว่างแอตมากับแอตมานะคะ When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life. This can be a person, place, or thing, but it needs to be genuine. It means when you imagine it, it makes you smile inside. ให้จินตนาการถึงคนที่เรารักหรือเคารพจะเป็นสถานที่หรือบุคคลหรืออะไรก็ได้นะคะสัตว์ก็ได้แต่เมื่อเรานึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ This opens a doorway through the pineal gland in the center of the human brain. เป็นการเปิดเราเรียกว่าดอร์เวย์ประตูเชื่อมต่อที่ไพนิวแกลนด์ที่ต่อมไพนิว There are beings who I am a co-creator with and they with me, who do this work to benefit you before we even leave the earth.
มี being นะคะที่ทำงานกับสกอตนะคะแล้วก็สกอตทำงานกับ being นะคะเขามาทำงานนี่กับเราตั้งแต่เรายังไม่ได้ออกนอกโลกกันเลย Chantiel and Tonaltiel are two names that I introduced to this world through my work. ชอนทิลกับโทโนทิลนะคะเป็นคนที่สกอตเนี่ยมาแนะนำให้ฟังจากงานของสกอต I have the privilege of working with them and they with me because we respect and trust each other. สกอตได้รับสิทธิพิเศษในการร่วมทำงานกับพวกเขานะคะและทั้งเขาและสกอตเนี่ยก็คือให้ความเคารพแก่กันและกัน They cannot be manipulated or controlled for money or selfish things from people on earth. คนบนโลกไม่สามารถสั่งการควบคุมหรือใช้เงินอะไรเนี่ยหลอกล่อพวกเขาได้ This is not possible. มันเป็นไปไม่ได้เลย They cannot be controlled or manipulated from people on earth. ไม่มีใครสั่งหรือควบคุมพวกเขาได้ They are quite beyond anything like that. พวกเขาไปไกลเขาเกินล้ำไปกว่าพวกเราเยอะมากนะคะความฉลาด Chantiel and Tonaltiel are about 6 feet tall. ชอนทิลโทโนทิลสูงประมาณ6 ฟุต They have long hair to their shoulders. They're wearing Galactic Alliance uniforms, but they're also master teachers. ผมยาวประมาณไหล่นะคะเขาใส่ชุดเขาเป็น Master Teacher นะคะแล้วก็ใส่ชุดเป็นพันธมิตรของ Galactic They are assigned by the Galactic Alliance to work with me for the purpose of heading off the imminent destruction of this planet by its leaders in a different direction, an unexpected direction. ทั้งคู่นะคะก็คือให้การพันธมิตร Galactic ให้ทั้งคู่มาทำงานกับสกอตนะคะเพื่อมาช่วยแก้ไขเปลี่ยนแปลงโลกของเรา The 4 books that I've published through my publishing company and that I wrote were also designed with the assistance of Ambassador Turellian and other master teachers. หนังสือทั้ง4 เล่มของสกอตที่มีการพิมพ์จำหน่ายออกมานี่นะคะก็คือได้รับการช่วยเหลือนะคะจาก Ambassador Turellian และจาก Being อื่น It took most of an entire lifetime just to ready this work to be given to the public. ๆมันเกือบใช้เวลาทั้งชีวิตของสกอตนะคะเพื่อที่จะให้หนังสือทั้ง4 เล่มเนี่ยพร้อมเพื่อออกมาสู่สาธารณะ It's no joke. ไม่ได้เป็นเรื่องขำขันนะคะ What motivates me is not power, money, fame, or fortune. สิ่งที่สกอตทำนะคะไม่ได้เกี่ยวเรื่องของเงินชื่อเสียงหรือเงินทองใดๆทั้งสิ้นเลย I gave up those things long ago. สกอตทิ้งเรื่องราวเหล่านี้ไปนานมามากแล้ว Any normal Atma really wouldn't be tricked by any of that. แอดมาที่เป็นปกติเนี่ยนะคะเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะคะจะไม่พวกเงินพวกชื่อเสียงเงินทองไม่สามารถทำอะไรแอดมาได้เลย Understand the beings we are meeting are normal Atmas. ขอให้เข้าใจนะคะว่า being ต่างๆที่เราได้เจอกันเนี่ยนะคะพวกเขาเป็นแอดมาที่เป็นปกติ The mass of people on earth are not normal. They might believe they are, but they are not normal. แต่คนบนโลกเราไม่ปกตินะคะถึงแม้เราจะมีความเชื่อว่าพวกเราเป็นคนปกติกัน This is obvious when you look at the condition of the planet that they're creating. ลองดูไปรอบๆโลกของเราก็ได้ค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราบ้าง Chantal and Tonaltiel are standing beside you right now in a pure human-looking body, male and female, about 36 years old, handsome, beautiful, flawless, trim, perfect in every way. ชอนทิลโทโนทิลนะคะตอนนี้ยืนประกบข้างๆหยกเรานะคะสูงประมาณ6 ฟุตนะคะรูปร่างสมส่วนกระชับนะคะเป็นร่างกายสว่างไสวนะคะ If you look above, with your eyes closed, if you look up as the Atma, you'll see the spherical being they are hovering above these forms they're showing you. เราหลับตานะคะแล้วเราใช้แอดมาของเรามองไปที่แอดมาตัวตนของชอนทิลและโทโนทิลที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขานะคะ Then you realize that you are a spherical being hovering up near the ceiling with them looking down on your body sitting there. ตอนนี้นะคะหยกก็คือแอดมาที่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องของหยกก้มลงมองร่างกายของหยกที่นั่งอยู่ที่ห้อง We do this work through the creative imagination. People on earth call it daydreaming, and everybody knows how to do it, but they don't know what it is they're doing when they do it. งานนี้นะคะการที่เราทำกันอยู่เนี่ยเป็นงานที่เราเรียกว่าการใช้จินตนาการนะคะซึ่งคนบนโลกเนี่ยก็ใช้จินตนาการแต่พวกเขาไม่รู้ว่าใช้ยังไงและต้องใช้ทำอย่างไรนะคะ If you imagine going to the store, you, the Atma, the spherical you, works through the pineal gland, the center of the brain, and then your body follows and goes to the store.
เราคิดหรือจินตนาการว่าเราจะไปซื้อของที่ร้านนะคะก็คือแอดมาตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยส่งพลังงานความคิดไปที่ต่อมภายนิวกลานของเราเพื่อให้เราเนี่ยไปที่ร้านค้านั้น Since people on earth are not trained anywhere, even by gurus, any place, to understand how this works growing up, they don't know how to bring back awareness of where they go when they leave their body every night, and everybody does that. เพราะคนบนโลกนะคะรวมถึงกูรูบนโลกทั้งหลายไม่เคยได้รับการฝึกกันมานะคะว่าเราจะไปมีประสบการณ์นอกร่างกายกันได้อย่างไรเวลาที่เราหลับเราจึงไม่สามารถนำประสบการณ์ต่างๆยามหลับของเรากลับมายังร่างกายบนโลกนี้ได้ Some people, when they find truth on earth because of subconscious misdirecting fear, think they have the right to utilize this work for their own ends whenever they wish. This is not true. สำหรับคนบนโลกบางคนนะคะพอเขารู้ว่างานที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นงานในเรื่องของเป็นความจริงทั้งหมดนะคะแล้วจู่ๆจะเอางานนี้มาใช้เป็นการทำงานของพวกเขาเองให้เหมือนกับที่เขาทำมันไม่ได้นะคะ Chantel and Tonaltiel do this of free will. They work from assignment from the Galactic Alliance. They do not work from assignments from people on Earth, telling them what to do. ชอนเทียกับโทโนทิวนะคะทำงานนี้นะคะด้วยฟรีวิลของพวกเขาและพวกเขาก็คือกาแล็กติกพันธมิตรกาแล็กติกเป็นคนนะคะกำหนดหน้าที่ให้พวกเขามาทำงานนี้ให้กับคนบนโลกนะคะ These beings know that I respect them properly, and so I am given the privilege of working with them. It's also a privilege for them to work with me because of what I know. ทั้งคู่นะคะก็คือทำงานกับสกอตเนี่ยแล้วทำงานให้คนบนโลกเนี่ยด้วยความรักและเคารพนะคะต่างคนต่างก็ได้รับอภิสิทธิ์หรือสิทธิพิเศษนะคะที่จะมาได้ให้ช่วยคนบนโลกเนี่ยปลดปล่อยให้เป็นอิสระ Ambassador Turellian, who stands 18 feet tall when he shows you a physical form, is several billion years old. อัมบาสเดอร์ทอร์เรียนนะคะที่ยืนปรากฏให้เราเห็นตรงหน้าเนี่ยสูงประมาณ18 ฟุตนะคะมีอายุมาเป็นพันล้านกว่าปีแล้ว He does not step foot on planet Earth, not yet. แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่เข้ามาอย่างในโลกนะคะยังไม่ถึงเวลา Chantal and Tonaltil, hovering above you, and their bodies standing beside you, made of energy, are showing you how you really are. ทอนทิลโทนทิลนะคะก็คือยืนอยู่ข้างๆหยกนะคะแล้วเขาก็ปรากฏร่างกายของเขาให้เห็นนะคะแล้วก็ให้หยกได้รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของหยกเนี่ยเป็นยังไง They're always also keeping the secondary implants, which we will go into exploring, turned off while your body goes into the trance state we call sleep, which you're doing right now. แล้วเขาทั้งคู่นะคะจะปิดตัว secondary implant กับ primary implant เนี่ยให้ปิดเพื่อที่เราจะได้ออก journey กันไปเอา implant ออกนะคะ This is no big deal. You put that body to sleep every night. Only this time, because of the guidance and because of the hue, you're staying conscious as we leave this world behind. จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะเพราะว่าเวลาที่เราหลับเราก็ทำเหมือนเหตุการณ์อย่างเงี้ยทุกอย่างเลยแต่ตอนนี้ณเวลานี้นะคะเรากำลังทำกันด้วยสติรู้ตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังจะออกไปนอกบรรยากาศโลกกัน The secondary implants turned off by experts who know really how to do it, not from Earth. Then you have the opportunity to go outside of Earth's negative atmosphere, out into the pure hue, which is outer space, and gain some real benefit. secondary implant นะคะจะได้รับการปิดนะคะจากทั้งสองคนนะคะซึ่งเขาได้รับการฝึกมาอย่างดีแล้วหลังจากนั้นก็คือจะพาหยกออกไปอย่างที่บรรยากาศสนามพลังงานรอบๆโลกนะคะเพื่อไปอวกาศนะคะ All Atmas I work with are respected in exactly the same way. ทุกแอดมาที่สกอตทำงานด้วยนะคะทุกคนต่างก็เคารพกันและกันเหมือนกันทุกประการ I know what their potential is as an awakening Atma. เพราะว่าสกอตเองก็รู้นะคะพวกเขาก็คือมีความสามารถก็คือพวกเขาเป็นแอดมาที่ตื่นแล้วนั่นเอง It's very great. มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก The fact is, the reason why we exist as individual beings is to one day become a trustworthy co-creator with the source behind all life itself. จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ของพวกเราแต่ละคนเนี่ยนะคะก็คือต้องเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ที่เชื่อใจได้ไว้ใจได้กับพระผู้สร้างนะคะ Although all the people on Earth right now couldn't even imagine it in their wildest dreams, this is actually their eventual destiny. แม้ว่าตอนนี้คนบนโลกยังนึกไม่ถึงนะคะว่าแล้วมันต้องทำงานแบบนั้นต้องทำเป็นยังไงนะคะแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็คือจะต้องไปเป็นผู้ร่วมสร้าง This is your destiny.
นั่นคือเป้าหมายชีวิตของหยกนะคะ Imagine being near the ceiling looking down on your body. This is just daydreaming, you do it all the time. หยกจินตนาการว่าตอนนี้หยกลอยอยู่เหนือเพดานห้องนะคะเหนือร่างกายของหยกซึ่งหยกทำแบบนี้เหมือนกับเป็นฝันกลางวันทุกวันทำเป็นประจำ And then you imagine suddenly you're at 10,000 meters in the atmosphere and Chantil and Tonaltil are still standing beside you up there and you're looking down through your roof at the spherical being you are hovering near the ceiling looking down on your body. ก็ทันใดนั้นนะคะหยกเองก็มาลอยอยู่ที่10,000 เมตรนะคะแล้วก็มีชอนทิลโทนทิลยืนขนาบหยกอยู่แล้วหยกก็ก้มลงมองนะคะก็ยังหลับตาอยู่นะคะเห็นแอตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของหยกที่นั่งอยู่ที่ห้องในตอนนี้ You are, as an Atma, a multidimensional capable being. You are in both places simultaneously. เพราะหยกคือแอตมาหยกมีความสามารถในการที่จะอยู่ได้ทั้งสองที่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน And suddenly you find yourself in outer space, and in the distance is planet Earth with the polar ice caps and oceans and land and the barren dead moon that doesn't turn on its axis as it orbits the planet Earth. ทันใดนั้นนะคะหยกก็เข้าไปอยู่ในอวกาศนะคะหยกก็เห็นดาวโลกของเราที่มีทวีปนะคะมีมหาสมุทรนะคะแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองเนี่ยนะคะก็คือเคลื่อนตัวหมุนรอบๆโลกเราอยู่ You are standing in a circle. Perry's off to one side, I'm on the other side. Chantil and Tonaltil are standing near you. Ambassador Torellian is in the center, showing you a body 18 feet tall. วันนี้นะคะหยกก็คือจะเห็นว่ามีพี่แพรรี่นะคะอยู่ด้านฝั่งหนึ่งสกอตเองก็ยืนอีกด้านฝั่งหนึ่งแล้วก็เห็นAmbassador Torellianแล้วก็ชอนทิลกับโทนทิลก็ยืนขนาบหยกอยู่ Above that body is the spherical, beautiful Atma we know as Ambassador Torellian, the real Ambassador Torellian. เหนือร่างกายของโทรเลียนนะคะก็คือเป็นแอตมานะคะนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของโทรเลียน He is of the Se Rays race. ก็คือเป็นเผ่าโทรเลียนก็คือเป็นเผ่าพันธุ์เซเรส He's 18 feet tall. The race ranges from 18 to 25 feet tall. มีความสูงอยู่ที่18 ฟุตนะคะซึ่งเผ่าพันธุ์เซเรสความสูงที่18 ถึง 25 ฟุต At least they did over a billion years ago when they immortalized their physical forms in a very unique manner. ซึ่งพวกเขามีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ1,000 ล้านปีนะคะแต่ตอนนี้พวกเขาเก็บร่างกายของเขาไว้ในหยดน้ำนะคะในรูปแบบเฉพาะพิเศษ They dematerialized the structure of the DNA and stored it in one of the teardrops in the yellow layer around the white core of their being. ในการที่พวกเขาเนี่ยนะคะเก็บ DNA ของเขาเนี่ยบันทึก DNA อยู่ในหยดน้ำหยดหนึ่งในแถบแสงสีเหลืองนะคะ When they want to display a body that you could even touch, they draw from the omnipresent hue around them, fill in the DNA, mock it up, and then they can utilize it for a mission. เวลาที่พวกเขาต้องการนะคะปรากฏร่างกายให้เห็นนะคะหรือว่าสัมผัสได้เหมือนปกตินะคะคือเขาใช้สนามพลังงานของฮิวนะคะเข้ามาทำงานกับ DNA ที่พวกเขาเก็บไว้แล้วก็จะปรากฏร่างเขาขึ้นมาให้เห็น They don't have a physical body per se. They mock up an energy body that looks like one, utilize it, and then restore it. พวกเขาไม่ได้มีร่างกายทางกายภาพเหมือนพวกเราแล้วนะคะแต่พวกเขาสามารถจะสร้างร่างกายของเขาได้แล้วก็เก็บร่างกายของเขาได้ทุกเวลา They don't have to push it around or feed it or go to the bathroom like people on Earth. คือพวกเขาไม่ต้องไปไหนมาไหนหรือต้องกินอาหารเหมือนพวกเรา The twin-stranded DNA that makes up the molecules and atoms of people on Earth comes from the Se rays originally. DNA 2 สายนะคะที่พวกเรามีกันบนโลกเนี่ยนะคะก็มาจากเผ่าพันธุ์ของเซเร They are older than the galactic alliance near the central core of this galaxy. ซึ่งเซเรเองเนี่ยนะคะมีอายุมากกว่ากาแล็กติกของพวกเราการก่อกำเนิดของกาแล็กติกของเราในกาแล็กซี่นี้ They have 12-stranded DNA in the bodies they once had. เซเรมีทั้งหมด12 DNA 12 สายนะคะตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ The silent mentors that run the mechanics of the entire multidimensional creation are too busy to deal with individual Atmas one-on-one. ในส่วนของ Silent Mentors นะคะเขามีการทำงานที่ยุ่งมากนะคะเขาจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับ Atma ในแบบ1 ต่อ 1กันเลย But they do and are the mentors for the Se rays. แต่ว่าSilent Mentor เนี่ยก็คือจะทำงานกับเซเร We became friends and trusted allies, co-creators,
when I first met him as I was writing that part of the Sayers Agenda book where he's revealed to Mark Sandfield and Janice Carter. ซึ่งสกอตเองนะคะก็คือได้เป็นเพื่อนกับเซเรนะคะเผ่าพันธุ์เซเรเนี่ยก็คือรายละเอียดต่างๆก็คือดูได้นะคะจากหนังสือ The Series Agenda ที่มาร์คแซนด์ฟิลด์ได้รู้จักนะคะกับเซเรได้ยังไง Everything revealed in the Sayers Agenda and the 3 books of the Parallel Time Trilogy come directly from my actual experience, or I could not have written about them. ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็หนังสือที่สกอตเขียนขึ้นหนังสือทั้ง4เล่มของสกอตเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ตรงจริงๆทั้งหมดของสกอต Out here in space, you see the barren moon, the sun, and what appears black in a Hubble Space Telescope image appears golden white light to you everywhere. ตอนนี้นะคะเราอยู่ในอวกาศนะคะเราเห็นโลกก็เห็นดวงจันทร์ของเรานะคะที่ไม่หมุนรอบตัวเองแล้วก็เห็นพระอาทิตย์กำลังลอยอยู่ในความแสงสีขาวทองนะคะ Human eyes on Earth cannot see this high of a frequency, so it appears black. But out here is the Atma. You can see it for what it really is. เพราะดวงตาของคนบนโลกมีขีดจำกัดในการเห็นความถี่ได้นะคะเราเลยเห็นอวกาศเนี่ยเป็นสีดำมืดนะคะแต่อาตมาตัวตนของเราเนี่ยสามารถเห็นแสงสว่างได้ทั่วทุกที่ People on Earth throw terms around like soul and divine spirit and all this kind of thing without really knowing what it is or how to work with it properly. คนบนโลกนะคะเราเรียกว่าจิตวิญญาณหรือพลังงานของพระเจ้าหรือพระผู้สร้างนะคะแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำงานร่วมกับพลังงานเหล่านี้ได้ยังไง The omnipresent power, living power, does not refer to itself as divine spirit. That's Earth people that do that. It is the one first sound, the one living power behind all creation. พลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่เคยแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้าหรือพลังงานของพระเจ้าอย่างที่คือคนบนโลกไปเรียกคำนี้ว่าเป็นพลังงานของพระผู้สร้างนะคะซึ่งเป็นพลังงานเสียงแรกที่ซ่อนอยู่ในการสร้างสรรค์ในทุกสรรพสิ่ง It cannot be tricked or deceived or manipulated or controlled or patented or any of that. ในพลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นหลอกลวงจะไปทริคจะไปหลอกไปอะไรได้เลยนะคะแม้แต่นิดเดียว It is a power that co-creates with us as individual Atmas. We're made of exactly the same energy, identical to the source or prime creator itself. เป็นพลังงานที่ร่วมสร้างกับพวกเราทุกคนนะคะเวลาที่พวกเรามีการคิดหรือจินตนาการในพลังงานของพระผู้สร้างเนี่ยก็คือจะร่วมสร้างเพราะเราเป็นพลังงานเดียวกัน It is you, the Atma, non-nuclear, non-atomic energy. No molecules, no atoms, no protons, no neutrons, no atomic explosions on the sun. The real you is part of the energy that supports all that. หยกนะคะตัวตนที่แท้จริงก็คือเป็นพลังงานของพระผู้สร้างไม่ใช่อะตอมโปรตอนนิวตรอนหรือเป็นพลังงานของแสงพระอาทิตย์อะไรเลยนะคะไม่ใช่พลังงานนั้นทั้งหมด The more advanced races not from Earth that people don't yet know about understand how to work with that one power very well. ต่างดาวต่างมิติเนี่ยนะคะซึ่งเขาไม่ได้เกิดบนโลกเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องสนามพลังงานของพระผู้สร้างอย่างดีและรู้วิธีการทำงานกับพลังงานนี้ Although people on Earth have been denied knowing about the existence of extraterrestrial life beyond Earth, what we call disclosure has now officially begun through Washington, D.C. in the United States. คือคนบนโลกเราจะปฏิเสธว่ามีการดำรงอยู่ของต่างดาวต่างมิตินะคะแต่ตอนนี้ disclosure นะคะได้มีการเริ่มเกิดขึ้นแล้วที่อเมริกา They are being compelled to disclose at a certain time or it will be done for them, without them. พวกเขาถูกบังคับนะคะให้ออกมาเปิดเผยในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วทุกต่างดาวก็จะเข้ามาทำให้ If this help is not provided from outside this planet, the misdirected people on Earth will annihilate all life here. They've tried a number of times since World War II ended. ถ้าไม่รับการช่วยเหลือจากดาวต่างมิติเนี่ยนะคะโลกของเราเนี่ยก็คือมีการทำลายตัวเองไปกันเรียบร้อยแล้ว Out here in space, when you look at Turelian, there is other master teachers. There's Ramu with his staff is standing in a circle away from Turelian near the Earth. Master Opelum with his pale blue skin and jet black hair and green eyes is standing in the circle towards outer space. Etten, Dinhor, Drens, and master teachers not human are hovering above Turelian's head. วันนี้นะคะยกเครื่องอยู่ในอวกาศนะคะก็มีมาสเตอร์รามูนะคะที่ยืนอยู่ทางฝั่งโลกแล้วก็มีไม้เท้านะคะแล้วก็มาสเตอร์โอเปรัมยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามใน ทางฝั่งของอวกาศนะคะตรงข้ามกับทางโลกของเราแล้วก็มีเอธาแอนเดนที่ลอยอยู่เหนือศีรษะชาโนเลียน
Satnam means true name, and this being is standing high up in the space. There's an opening, a doorway to a higher reality. He's standing in that doorway with his right hand up, grinning at you. ซัดนามนะคะที่ลอยอยู่เหนือสูงกว่าไปกว่าทอร์เรียนนะคะและด้านบนของซัดนามก็เป็นเหมือนประตูดอร์เวย์ที่เปิดอยู่นะคะเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยกมือขวาขึ้นแสดงความทำความเคารพก็เลยยกทักทายยกก่อนนะคะ He is here because I always invite him to be, and he's willing to do this. ซัดนามมาที่นี่นะคะเพราะว่าสกอตเนี่ยเป็นคนเชิญให้ซัดนามมาที่นี่แล้วซัดนามก็ยินดีที่จะมาร่วมด้วย We discover more about such beings and the higher dimensions and other realities on the group journeys. เราก็คือจะมีการแนะนำ being ต่างๆนะคะที่อยู่ในความเป็นจริงอื่นๆในกรุ๊ปเจอร์นี้ต่อไป This is about secondary implant removal. It's done outside of Earth's negative atmosphere in space. แต่ครั้งนี้นะคะเป็นการ remove secondary implant ซึ่งทำกันที่นอกโลกนะคะในกับบรรยากาศนอกโลก Out here in space, in the hue, you're floating in truth cannot elude you. อันนี้ก็คือเราอยู่ในที่สนามพลังงานของพระผู้สร้างนะคะไม่มีอะไรที่จะมาหลอกทำอะไรพวกเราได้ Everything done by people to people, people to animals, people to plants, people to the environment since the world had beings brought here over 65 million years ago to today, after the dinosaurs were made extinct. ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกนะคะไม่ว่าคนทำกับคนทำกับสัตว์หรือคนทำกับต้นไม้หรือธรรมชาตินะคะตั้งแต่65ล้านปีก่อนตั้งแต่ช่วงที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานโลก That is a history you and others were made to forget, including galactic history and interdimensional history. และประวัติต่างๆเหล่านี้นะคะที่เราทุกคนถูกทำให้ลืมนะคะรวมถึงประวัติศาสตร์กาแล็กติกและประวัติศาสตร์อื่นๆด้วย This work is on this planet at this time for only one purpose. งานนี้นะคะที่มาอยู่บนได้ทำให้คนบนโลกได้รู้จักมีเพียงจุดประสงค์เดียว To bring in a new type of energy in the hue, a new consciousness that only works through the multidimensional universe and through our solar system in one direction. เพื่อนำพลังงานของฮิวนะคะพลังงานของการจดจำได้และตื่นรู้นะคะมายังโลกมายังระบบสุริยะจักรวาลของเราและมายังผ่านทะลุมิติต่างๆ It does no backwards and forwards or up and down or sideways. It only goes onward in an upward spiral. พลังงานนี้นะคะจะนำพวกเราเดินหน้าแล้วก็เดินขึ้นกลับไปสู่ต้นกำเนิดอย่างเดียว You look to your left and right, you see Shantial and Tonaltial with their right hand up. มองไปทางฝั่งซ้ายขวาของหยกนะคะก็จะเจอชอนจิวโทนจิวเขายกมือขวาขึ้น And they point behind you, and you look up and see you, the Atma, hovering there. You have a body here that looks to be about 36, perfect, flawless, beautiful, made of energy, with eyes so you can objectively see yourself, the Atma, which is spherical. เขาชี้ไปที่ด้านหลังของหยกนะคะก็คือหยกที่มีร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีเป็นร่างกายที่สว่างหุ่นดีหุ่นงามหุ่นกระชับนะคะแล้วก็มีอัตมาที่ลอยอยู่เหนือร่างกายของหยกนะคะ Has a white core and layers of teardrop shapes, higher faculties built in the layers of the spectrum of light to a golden exterior. This is a spherical being that you are. ซึ่งหยกจะมีเขาเรียกว่าตัว core energy ของหยกนะคะแล้วก็มีหยดน้ำอยู่ในแถบสีต่างๆไล่จนไปจนถึงพลังงานแสงสีขาวทองที่อยู่รอบๆแถบสีต่างๆนี้นะคะนั่นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของหยก There is what is called a toroidal or zero point or electromagnetic field of energy surrounding the outside of the atom, outside of it. It looks just like the one that surrounds the planet Earth. หยกเองนะคะก็จะเห็นสนามพลังงานที่มีขนาดใหญ่นะคะก็คือคลุมอัตมาตัวตนที่แท้จริงของหยกเหมือนกับพลังงานที่toroidal energy หรือ toroidal field ของโลกนะคะ And your body back on Earth sitting there has the same field around it. It's much wider and differently shaped than what people think of as the aura. It has this huge, coming out the top of your head, surrounds your body in a big sphere, comes in through the bottom chakra. ร่างกายของหยกของทางโลกที่นั่งอยู่เนี่ยนะคะหยกก็มีสนามพลังงานเนี่ยเป็นสนามพลังงานใหญ่นะคะที่รอบตัวหยกเอาไว้ซึ่งใหญ่กว่าสนามพลังงานของออร่าที่คนบนโลกเข้าใจนะคะก็คือผ่านมาทางศีรษะลงไปทางข้างใต้ผ่านไปจักระต่างๆของพวกเรา Up in space where you still are, we just took a look at the body, but we're back up here. You can see there is a ship hovering on the outside of a
huge oval sphere of light that Ambassador Trelling is emitting from his thumbs, pointing upward. And there's a ship, and it's transparent. You can see right through the hull. หยกจะเห็นนะคะว่าจะเห็นยานลำหนึ่งเนี่ยนะคะโดยที่เรามองผ่านไปก็ผ่านAmbassador Trellingนะคะที่ยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2นิ้วแล้วก็มีแสงส่องผ่านมาที่นิ้วแล้วด้านหลังของTrellingเราก็จะเห็นเป็นยานบินนะคะ You, as the Atma can see through metal, you can see through the hull. หยกเองนะคะAtmaเนี่ยสามารถจะมองเห็นผ่านทะลุทุกอย่างนะคะสามารถมองทะลุผ่านยานได้ด้วย There are 4 couples inside that ship, 3 couples standing near a semicircular luminous crystal control board, and 2 with their heads on their chest, asleep in the back kind of chair. ที่ยานลำนี้นะคะหยกจะเห็นคู่สามีภรรยาเนี่ย3 คู่นะคะยืนอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นรูปครึ่งวงกลมทำจากคริสตัลนะคะส่วนอีกคู่หนึ่งเหมือนนั่งหลับอยู่ที่หลังยาน And you look and see Chantal and Tonatiuh are the 2 people asleep in that ship. Their associates are running the ship. They're standing beside you in a pure human-like energy form, the spherical Atma hovering above their heads, keeping your secondary implants turned off. และชอนทิวโทโนทิวนะคะก็คือคนที่นั่งหลับอยู่ที่ด้านหลังยานนั้นนะคะซึ่งพวกเขาทำงานร่วมกับคนบนยานอีก3 คู่และชอนทิวกับโทโนทิวก็คือมายืนอยู่ข้างๆหยกที่เป็นร่างกายทางพลังงานและมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาเป็นผู้ที่ปิด secondary implant ให้หยกในการออกเจอร์นี่ครั้งนี้ I'm standing beside you now, and Perry as well. Trillian's pointing at this sphere you are. ตอนนี้นะคะสกอตกับแพรรี่ก็อยู่ข้างๆหยกแล้วนะคะแล้วก็ทอร์เรียนชี้ไปที่แอตมาตัวตนที่แท้จริงของหยก And you look up into this big field of energy, this electromagnetic field that is the hue, creates an electromagnetic field around you so you can float out in space in this other omnipresent energy. ซึ่งหยกจะเห็นสนามพลังงานรอบๆแอตมาของหยกนะคะในสนามพลังงานตรงนี้ที่ทำให้หยกจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ในมิติต่างๆ And out in that field, there is a triangularly connected series of 3 secondary implants planted there in that field. ในสนามพลังงานตรงนี้นะคะหยกจะเห็นเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มันมีจุด3 จุดขนานอยู่นะคะซึ่งมันเป็นจุดที่ implant ฝังเอาไว้ They are out about 2/3 of the way out in the field, outside of the whole sphere of the Atma you are, and they are on the left side, the right side, and down under where the bottom of the white sphere is, in a triangular pattern, like an upside down triangle. มันอยู่ในจุด3 จุดนะคะก็คืออยู่ในช่วง2/3ของสนามพลังงานของหยกนะคะอยู่ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาและอีกอันนึงอยู่ทางด้านล่างด้านใต้ของ core energy ของหยกนะคะมันเป็นรูปเหมือนสามเหลี่ยมกลับหัว On the left side, it looks like an oval sphere of light, and there's a beautiful image of something in it, and the same in the other 2. ในทางด้านฝั่งซ้ายนะคะหยกจะเห็นเหมือนกับเป็นพลังงานเป็นพลังงานรูปวงรีอยู่ตรงนั้นนะคะส่วนอีก2 อันก็ลักษณะเดียวกัน You are now consciously in the subconscious area, but conscious. ตอนนี้นะคะก็คือหยกมีสติที่จะไปเห็นสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของหยกอยู่ที่ subconscious นะคะ You are not meant to have a subconscious mind. จริงๆแล้วเราไม่ควรจะมีจิตใต้สำนึกกัน These things, these diabolical things were implanted in these energy fields, not in the Atma itself. Nothing of a negative nature can be planted in you, but they can in the field of energy around you. เราเองนะคะจริงๆแล้วเราไม่ควรจะมีจิตใต้สำนึกกันนะคะแต่สิ่งนี้ก็คือมันถูกฝังเอาไว้อยู่ที่สนามพลังงานของหยกนะ There are terrorizing images behind the beautiful images that are of death and torture and death and people telling you they'll kill you or eat you alive if you try to remember. But these are not your own experiences. ในภายใต้ภาพที่สวยงามของ implant แต่ละตัวนะคะมันก็คือถูกฝังไว้ด้วยโปรแกรมของความตายความทารุณความโหดร้ายนะคะแล้วก็บอกว่าจะถูกกินอีกครั้งถ้าเกิดพยายามจดจำตัวเองได้ซึ่งไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของหยกเลย They're designed to be turned on when something negative in the atmosphere of Earth stimulates them, and then compulsively you will look at your imagination at them and actually give it the energy it needs to turn on and misdirect you. ไอตัว implant ตัวนี้นะคะก็ถูกออกแบบมาว่าเวลาที่เราอยู่บนโลกเนี่ยแล้วเราได้รับพลังงานกระทบจากพลังงานลบเนี่ยเราก็จะไปเปิดปุ่ม implant เนี่ยให้ทำงานก็จะมีผลกับการที่เรามองเห็นหรือตัดสินอะไรต่างๆ They're basically designed to make you compulsively compel you to make decisions
that don't allow you to wake up. มันก็มีมันเป็นโปรแกรมที่ถูกเหมือนกับบังคับให้เราเนี่ยนะคะไม่สามารถจะตื่นรู้ได้ The one on the left, you can see Shantiel and Tonaltiel, their physical energy bodies moving towards it. The Atma's hovering above their head, and they're going to reach in and move out this foot-wide holographic image of a beautiful field of flowers with a beautiful river running through it and some tall redwood trees surrounding it. An image you wouldn't want to get rid of had you known it was here. ในช่วงตรง implant ฝั่งซ้ายของหยกนะคะหยกจะเห็นเป็นภาพที่ขนาดยาวประมาณ1 ฟุตเนี่ยนะคะเห็นเหมือนสวนดอกไม้แล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะแล้วก็คือถ้าหยกเห็นแล้วหยกจะไม่อยากจะกำจัดมันทิ้งเลย This scene is not on Earth. ภาพนี้นะคะไม่ได้มีอยู่บนโลกนี้ Something you're familiar with, only this image says, oh, isn't this beautiful? You don't want to get rid of me. ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยนะคะพอหยกเห็นแล้วหยกก็ไม่อยากจะเอามันทิ้ง And you're going to see Chantel and Tonaltiel reach in with their hands and just move it until it gets smaller and smaller and smaller and vanishes in a little flash of white golden light, becomes the hue around us, and then that energy hole is smoothed over. ในจุดที่เป็นสวนดอกไม้มันมีต้นไม้คล้ายๆเป็นต้นไม้สีแดงต้นใหญ่ด้วยนะคะแล้วชอนทิวกับโทนูทิวเขาเอามือของเขาว่าจับไอ้ภาพเนี่ยออกไปจากสนามพลังงานของหยกนะคะแล้วก็เหมือนกับเอาออกไปจากสนามพลังงานแล้วก็ค่อยๆอันตรธานหายไปส่วนไอ้ที่เดิมที่มันอยู่เนี่ยเขาปรับพลังงานให้กลายเป็นพลังงานที่เป็นปกติด้วยพลังงานอื่น You see Chantel and Tonaltiel move over to the one over 2/3 out the way into this huge electromagnetic field that surrounds the Atma. And there's another one there. Beautiful image. จะเห็นชอนทิวกับโทนาทิวนะคะไปที่อีกอันหนึ่งที่อยู่ในส่วน2 ส่วน 3ของสนามพลังงานของหยกนะคะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่สวยมากเลย This looks like a very large crystal bell with a little hammer at the bottom hanging in it, hovering over a golden ocean, something very celestial. And then there's beautiful birds with twin sets of wings flying around it, singing these beautiful tones of the hue. But it is not an image you want there. อีกอันหนึ่งนะคะเป็นระฆังอันใหญ่ที่เป็นเหมือนคริสตัลแล้วก็มีไม้ตีระฆังแขวนไว้อยู่ข้างใต้นะคะด้านล่างนะคะก็คือเป็นเหมือนกับเป็นพื้นน้ำสีทองนะไม่แน่ใจแล้วก็เห็นตัวนกเนี่ยนะคะซึ่งมีปีก2เขาเรียกปีก2 เซตนะคะแล้วก็หางยาวเนี่ยก็คือบินอยู่รอบๆในสนามพลังงานของ Again, what's in it behind all that beautiful imagery is torture, death, and a bunch of nonsense that isn't even your experience, designed to intimidate you and keep you in fear. แน่นอนนะคะว่าในภาพที่สวยงามเบื้องหลังก็คือเรื่องของความตายความทรมานการข่มขู่นะคะซึ่งจะทำให้เรามีเกิดความกลัว This was done before you were born on Earth some time ago, so was it for everyone that's living on the Earth right now? ตัวนี้นะคะถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานของหยกตั้งแต่ก่อนมันเกิดเป็นโลกใบนี้นะคะเลยทำให้เราจำอะไรไม่ได้ It was done in part by tyrant extraterrestrials before they were stopped. During and at the end of and after a great war 500,000 years ago in our galaxy. ซึ่งในส่วนหนึ่งที่เราถูกฝังกันไว้ก็คือเป็นจากงานของเป็นผลงานของไทยแลนด์นั่นเองนะคะที่ฝังตัวตนในนี้ไว้ตั้งแต่สมัยสงครามอวกาศเมื่อ 500,000 ปีมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้คือได้หยุดไปแล้วนะ This was done through the misuse of science stolen from other beings. ก็คือเป็นการทำงานที่เป็นการขโมยเทคโนโลยีของ being อื่นๆนะเข้ามาใช้ You're going to see these two go in, and you're going to see their hands make this bell move side to side and ring. It sends out this beautiful tone. And as this hammer hits it and sends out a tone, it disintegrates, and the entire scene turns into pure white light and joins the rest of the hue surrounding us. ชอนทิวกับโทโนทิวก็ลอยไปที่ระฆังตัวนี้นะคะคือเขาทั้งคู่นี่ก็ยกไอ้ระฆังแล้วก็ค่อยออกจากสนามพลังงานของหยกขณะที่เขายกไอ้ไม้ตีระฆังมันก็ตีไปเรื่อยๆนะคะมันก็เป็นเสียงที่ไพเราะมากเลยจนสุดท้ายเนี่ยเสียงระฆังเนี่ยมันค่อยๆอันตรธานหายไปกลายเป็นรวมกับสนามพลังงานของฮิว
It's been more than 25 years since little Greys have abducted people, and there's no reptilians in bases underground on Earth. They were removed, but not by anyone on Earth. มันมากกว่า25ปีแล้วนะคะที่เราไม่มีการที่เกรย์หรือต่างดาวเขามาลักพาตัวคนบนโลกไปนะคะซึ่งพวกเขาถูกเอาออกจากโลกไปไม่ได้เกิดจากคนบนโลกทำ The entire UFO and extraterrestrial disclosure communities on Earth have not even caught up to present time. They still think this stuff is going on. It isn't. คนบนโลกนะคะไม่ว่าเป็นเรื่องของ UFO หรือว่าที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ UFO คนบนโลกยังมาบอกว่ายังมีฐานทัพของเรปทิเลียนของเกรย์อยู่ใต้โลกของเราซึ่งมันไม่มีแล้ว Their influence was removed, but not by anybody on Earth. พวกเกรย์ต่างๆถูกเอาออกไปนะคะไม่ได้เอาออกจากคนบนโลกนี้เลย Earth is unusual in that its poles would flip overnight, 180 degrees every 100,000 years, destroying all life. This was permanently stopped a few years ago. แล้วในเรื่องของที่มีขั้วโลกสลับทุก 100,000 ปีเนี่ยนะคะเรื่องนี้โลกของเราก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะคะจะไม่มีขั้วแม่เหล็กสลับโลกอีกต่อไป There will be no more what is known as Golden Age to Iron Age and back again for this planet. At least it gives the people of Earth an opportunity to change and join a much greater alliance of world systems. ซึ่งจากนี้ไปนะคะโลกของเราก็จะไม่มียุคน้ำยุคเหล็กยุคหินยุคโอเดนเอจมาอีกแล้วนะคะเพื่อจะให้โอกาสของคนบนโลกเนี่ยได้มีการวิวัฒน์และเข้าร่วมกับสมาพันธ์ของพันธมิตรของกาแล็กติก The wonderful beings from beyond the stars and other dimensions are beginning to intervene in Earth for the first time, but not to control it or run governments, to help all those people drop fear. เป็นครั้งแรกนะคะที่ต่างดาวต่างมิติที่นอกโลกของเราเนี่ยเข้ามาทำงานกับโลกของเรานะคะแต่พวกเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อควบคุมนะคะแต่เข้ามาเพื่อช่วยกำจัดความกลัวให้คนบนโลก Understand this. Classified people on this planet, generals, even presidents, are making decisions based on fear, and they don't want to continue doing this. ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นนายพลหรือ classified ที่ควบคุมโลกนะคะทุกการตัดสินใจของเขาอยู่บนพื้นฐานของความกลัวและตอนนี้พวกเขาก็ไม่อยากทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว This work is as much for them as it is for you. งานนี้นะคะก็คือว่าก็สำหรับเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะเลยแล้วก็ไม่ต่างกับที่สำหรับทุกคนเหมือนกันเป็นงานเพื่อทุกคน The classified people, men in black, or the U.S. classified people do not interfere with the internet, do not close down the satellites for these journeys. It's benefiting them right now. ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น Men in Black หรือว่า Classified ต่างๆนะคะพวกเขาไม่ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณดาวเทียมใดๆเพื่อให้การออกเดินที่ครั้งนี้เป็นไปได้นะคะพวกเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย You see, beings from other worlds have already contacted certain world leaders and told them they must disclose the truth to people now after 70 years of hiding it, or it will be done for them. ต่างดาวต่างมิตินะคะพวกเขาได้ทำการติดต่อกับผู้นำของโลกเรานะคะซึ่งปกปิดความจริงเรื่องของต่างดาวต่างมิติมาเป็น70 ปีแล้วนะคะตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเขาต้องออกมาเปิดเผยไม่งั้นพวกเขาจะเข้ามาเปิดเผยให้ So you see, this benefits all of them as well, because ultimately, if it's disclosed to the entire world, these leaders will be in a very bad shape when people find out how much they've been lied to and what they've done. นะคะว่าสิ่งนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะถ้าเกิดพวกเขาไม่เปิดเผยแล้วให้ต่างดาวเข้ามาเปิดเผยเองเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้นำรัฐบาลโลกเนี่ยก็คือจะไม่ปลอดภัยนะคะเพราะว่าพวกเขาโกหกคนบนโลกไว้มาอย่างยาวนาน Don't think that they could help themselves any better because they were implanted and they couldn't. และพวกเขาหมายถึงว่าผู้นำรัฐบาลต่างๆพวกเขาก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้นะคะพวกเขาก็มีอิมแพลนฝังไว้ด้วยเหมือนกัน There is another secondary implant located below the Atma in an energy field down near the bottom of this toroidal or electromagnetic field that surrounds the Atma. มีตัว secondary implant อีกตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ทางด้านล่างของสนามพลังงานของ Atma ของหยกนะคะ Now you see Chantel and Tonaltial levitating down to it. The Atma is hovering above them. You're watching with a pure energy form. The Atma you are is hovering above it, observing this. หยกจะเห็นว่าชอนทิวกับโทโนทิวเขาลอยลงมานะคะเพื่อมาตัวอิมแพลนที่อยู่ด้านล่างนะคะแล้วหยกที่เป็นร่างกายทางพลังงานก็เงยหน้าขึ้นไปมอง Understand, I do not remove secondary implants.
Beings, สกอตไม่ได้ right? Beings from other worlds do that. สกอตไม่ได้เป็นคน remove implant นะคะแต่ว่าเป็นต่างดาวต่างมิติที่เขาเป็นคน remove implant ให้ They are not on Earth. They are not from Earth. เพราะเขาไม่ได้อยู่บนโลกและไม่ได้มาจากโลก This one is an oval shape, about a foot in diameter, and they're going to lift it out of there and hold it up in front of you to see what's in it. The energy over the hole is smoothed over, and then you look into it and begin to see a scene tape shape. เขาเข้าไปที่จุดตรงนี้นะคะก็เป็นรูปวงรีที่มีขนาดประมาณ1 ฟุตเนี่ยนะคะออกมาจากสนามพลังงานของหยกแล้วก็ปรับสนามพลังงานตรงนี้ให้เรียบก็เอามายื่นให้หยกดูข้างหน้านะคะเพื่อเห็นว่ามันมีรูปอะไรอยู่ในนั้นบ้าง You are on a planet 4 times bigger than Earth, หยกอยู่ในดาวที่ใหญ่กว่าโลกประมาณ4 เท่า standing on a golden luminous beach on an island. อยู่บนชายหาดสีทองนะคะบนเกาะ There's no polar ice caps on this planet. ซึ่งดาวโลกตรงนี้ก็คือไม่มีขั้วโลกไม่มีขั้วโลกนะคะ Beautiful clear crystal domes over pyramid cities in clearings within the jungle. แล้วก็เห็นโดมนะคะที่คลุมอยู่พีระมิดอยู่ต่างๆนะคะ The air is a turquoise blue but vibrant and luminous. อากาศเนี่ยนะคะหมายถึงอากาศเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเป็นสีเทอร์ควอยซ์นะคะทีนี้ก็เห็นจะเป็นเมืองอยู่นะ It's daylight. There are 3 suns circling this planet circles that you see in the sky in different positions. มันเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะแล้วหยกก็จะเห็นว่ามีดวงอาทิตย์3 ดวงอยู่ที่ดาวนี้ They are as big as Earth with no polar ice caps. เป็นดาวที่ใหญ่กว่าโลกของเรานะคะแล้วก็ไม่มีขั้วน้ำแข็งอยู่นะคะ I should say there are 3 planets or moons the size of Earth orbiting the planet. จะบอกว่าจริงๆแล้วเป็นดาว3 ดวงแล้วก็มีดวงจันทร์นะคะหมุนรอบดวงดาวต่างๆเหล่านี้ The 3 suns are one big blue-white giant, a young sun, very powerful, a yellow sun bigger than our sun, and a red dwarf. This is a planet you're familiar with, so if you did see it, you wouldn't want to get rid of this beautiful scene. หยกจะเห็นนะคะดวงอาทิตย์กลมโตดวงใหญ่นะคะอีกดวงหนึ่งก็เป็นดวงอาทิตย์ที่มีขนาดย่อลงมาซึ่งเหมือนกับดวงอาทิตย์ของเราส่วนอีกดวงหนึ่งก็เป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวแคระนะคะซึ่งถ้าหยกเห็นภาพต่างๆเหล่านี้หยกจะไม่อยากกำจัดทิ้ง It also contains torture, death, and mayhem, and people telling you you're going to be tortured to death if you try to remember. These are not your experiences. They're artificially implanted. ซึ่งภายใต้ภาพที่สวยงามนี้นะคะก็คือเป็นภาพของการทรมานความตายนะคะแล้วก็มีเรื่องของคำขู่ถ้าพยายามจำได้อีกนะคะก็จะถูกฆ่าตายนะคะซึ่งไม่ใช่ประสบการณ์ของหยกเลย Chantal and Tunnel to y'all, simply breathe a white light out of their mouths on this image and it dissolves away. คอนทิวกับโทนทิวนะคะก็เหมือนกับหายใจแล้วเป่าลมออกเป่าลมออกมาจากปากของเขาเป็นแสงนะคะแล้วภาพนี้ก็อันตรธานหายไป And then they start dancing like an Irish jig and laughing. It's very uplifting to them. It's funny to watch. At the dinner, these drens come down and start flying around them. They're all very up and happy. วันนี้นะคะชอนทิวกับโทนทิวเขาก็เริ่มหัวเราะแล้วก็เต้นกันนะคะเราอาจจะดูตลกนะแล้วเอท่าเดนก็บินเข้ามาร่วมกับพวกเขาด้วย These drens are master teachers. Make no mistake about this. และเดนทั้งคู่นี้ก็เป็น master teacher เลยนะคะ I've been friends with them. I love them dearly for over 100,000 Earth years. ซึ่งสกอตเองก็เป็นเพื่อนกับเดนนี้มามากกว่า100,000 ปีแล้วนะคะ I first met them in Lemuria, coming to Earth as Caleb. ครั้งแรกที่สกอตได้รู้จักกับเดนทั้งคู่นี้นะคะก็คือรู้จักตอนที่เป็นเคเลมนะคะ Out here in space, the form I'm showing you that's perfect and handsome with the Atma hovering above it looks like Caleb that's illustrated in the Emerald Doorway book. ซึ่งตอนนี้นะคะสิ่งที่หยกจะได้เห็นนะคะก็คือร่างกายของสกอตเนี่ยปรากฏร่างเหมือนลักษณะเป็นเคเลมนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือที่ศีรษะร่างกายก็คือดูได้ที่หนังสือ The Emerald Doorway นะคะ This is a distant past and billions of years going back into the multiverse that I had to recover in order to just start to do this work. นี่คือเป็นเรื่องราวที่สกอตย้อนกลับไปเป็น100,000 ปีนะคะเพื่อได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ได้มาเริ่มทำงานในครั้งนี้ What was done to me by tyrants was thought that it could never be undone. They were wrong.
สกอตเองก็ถูกกระทำมาจากไทยแลนด์นะคะซึ่งเขามีความเชื่อว่าจะไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้พวกเขาไทยแลนด์เข้าใจผิดทั้งหมด I know who and what and where these things were done to people on Earth out in galactic history. But I had a choice: stay in revenge or create something with wondrous beings to change all of it. ซึ่งสกอตเองนะคะก็รู้และเข้าใจดีว่าคนบนโลกเองนะถูกกระทำเหล่าต่างๆเหล่านี้มาในจากประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกแต่ทางเลือกของสกอตก็คือจะกลับไปแก้แค้นพวกเขาหรือกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงกระแสพลังงานของพระผู้สร้าง What I prize is valuable, are not the things people on Earth think are valuable, that waste their time until they're too old to do anything about it and pass away. คือเราไม่ควรจะปล่อยเวลาให้มันผ่านไปนะคะเพราะทุกเวลาเนี่ยมันมีค่านะคะ Of course, they don't die, but they lose another body, and generally their fears propel them to reincarnate in another body with no memory again. จริงๆแล้วพวกเราไม่มีวันตายแต่เพียงแต่ว่าเราสูญเสียร่างกายนี้ไปเพื่อไปหาร่างกายใหม่อีกนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจเรื่องราวต่างๆนี่เราก็จะต้องมาหาร่างกายใหม่แล้วก็กลับมาเกิดใหม่โดยที่จำอะไรไม่ได้เหมือนเดิม The awakened Atma who has recalled what they were made to forget is not ever in a vulnerable position to have this done to them again. แอดมาที่ตื่นรู้แล้วนั่นนะคะพวกเขาจะจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาและเขาจะไม่ยอมให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาอีก These 3 secondary implants that hold down the primary implant are permanently gone. They cannot be put back in you ever. อิมแพลนต์3ตัวนี้นะคะที่เราถูกฝังเอาไว้เนี่ยตอนนี้ก็คือจากไปอย่างถาวรแล้วนะคะเพื่อเป็นตัวที่ทำให้primary implant ทำงานจากนี้ไปนะหยกจะไม่ถูกใครเอามาฝังได้อีก Your consciousness is changing. ตอนนี้จิตสำนึกของหยกมีการเปลี่ยนไปแล้ว Your IQ and ability to comprehend this work is going up. IQ ของหยกก็คือจะเพิ่มขึ้นนะคะและคือการเข้าใจเรื่องราวต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นมากด้วย What is called the primary implant cannot be removed by anybody on Earth, and it cannot be removed out here in space at this time. และตัว primary implant เนี่ยนะคะก็ไม่มีใครสามารถจะออกได้แม้แต่ในสนามบรรยากาศนอกในอวกาศนอกโลกก็ออกไม่ได้ในเวลานี้ Primary implant is an implant up near the North Pole and under the South Pole of the huge electromagnetic field that surrounds your body. They're connected, but not through the center of the being you are as an Atma, peripherally through the outside. ตัว primary implant นะคะก็จะถูกฝังไว้ตรงขั้วเหนือและขั้วใต้ของสนามพลังงานรอบๆร่างกายของรอบๆแอดมานะคะซึ่งไม่ได้ฝังไว้ในแอดมานะคะแล้วมันเป็นโปรแกรมที่รันอยู่ภายนอกสนามพลังงาน They're designed to kill your physical body if an attempt is made to remove them. This must be done outside of Earth, aboard specific types of ships. There is a time for this, because what is in the primary implant was actually your experience. ตัว primary implant เนี่ยนะคะถูกออกแบบมาถ้าใครคนบนโลกมีความพยายามจะเอาออกมานะคะจะทำให้มีการเสียร่างกายนี้ไปนะคะการจะเอา implant ออกได้ต้องไปเอาออกนะคะที่ดาวเสาร์เป็นพิเศษนะคะเพื่อไปรู้ประสบการณ์ของเราที่แท้จริงโดนอะไรมาบ้าง This is done by beings not on Earth who do not have subconscious minds, never born on Earth, they don't have implants, highly trained, much older than people on Earth, ageless. การเอา implant ออกนะคะก็คือว่าเราได้รับการด้วยช่วยเหลือจาก being ต่างๆซึ่งไม่เคยเกิดบนโลกนะคะไม่เคยมี implant ติดเลยนะคะแล้วก็มีแต่สนามพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ You can sit in a white chair in a number of different locations and have technicians take you through the process of seeing what terror is really in that, your own real experience. หยกเนี่ยสามารถจะเข้าไปนั่งบนเก้าอี้สีขาวได้นะคะจากที่ต่างๆได้นะคะเรื่องในนั้นก็คือจะมีเทคนิเชียนเนี่ยคอยดูแลนะคะเพื่อไปดูเรื่องของ primary implant. Now that those 3 secondary implants are gone, you will find that you have the ability, when you get afraid of the present and future, something stimulated on Earth, you'll have the ability to simply turn it off by taking your attention away from it. วันนี้ secondary implant ทั้ง3ตัวถูกออกไปแล้วนะคะจากนี้ไปนะคะเมื่อมีเรื่องลบๆเกิดขึ้นเนี่ยหยกสามารถที่จะไม่ไปโฟกัสเรื่องนั้นได้นะคะไปสนใจเรื่องอื่นแทน Because it gets its energy from you to turn on and run and misdirect your decisions on Earth. เพราะการเปิดสวิตช์ปุ่ม implant ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เราไปโฟกัสเราไปใส่พลังงานให้กับมันก็เลยมีผลกับร่างกายของเรา
Now you're going to find that you have awareness of this from now on. The beings that you have been introduced to here and the hue you've been connected to here only works one way, and it's onward and upward from here on. วันนี้นะคะหยกก็คือได้มีการเชื่อมต่อกับ being ต่างๆ being เนี่ยที่พูดถึงในวันนี้แล้วนะคะแล้วก็ได้เชื่อมต่อกับสนามพลังงานของฮิลจากนี้ไปนะคะก็คือจะมาเป็นอาจารย์ให้กับหยกนะคะ The omnipresent first sound behind creation, the hue, the primordial energy out in space that isn't black but a white golden light, becomes your master teacher through masterful beings. สนามพลังงานของฮิลนะคะหรือว่าเป็นเสียงที่ถูกซ่อนไว้เนี่ยนะในคำว่าฮิลเนี่ยนะคะที่อยู่ในทุกที่นะคะที่เราไม่ที่เห็นเป็นความว่างๆเป็นสีดำมืดจริงๆแล้วไม่ได้สีดำจะมาเป็นอาจารย์ให้หยก Every night you should work with the hue. It's a recommendation. Send out a hue and ask these beings you've met to continue to work with you every night when you're out of your body, because every night you leave your body. ทุกคืนนะคะแนะนำเลยว่าให้หยกเชื่อมต่อกับพลังงานของฮิลนะคะแล้วก็ขอให้ชอนทิลกับโทนเนอร์ทิลหรือยิ่งที่หยกได้เจอในคืนนี้เข้ามาช่วยก่อนที่เราจะหลับก่อนที่ออกมีประสบการณ์นอกร่างกายทุกคืน When you find yourself hovering near the ceiling back on Earth, and Shantiel and Tonatiel are still standing beside you, the Atma's hovering above their head just like you can see a huge electromagnetic field around the being you are and around them, and you can see it around your body as well. ตอนนี้นะคะหยกลอยมาอยู่ที่เหนือเพดานห้องของหยกนะคะแล้วก็มีชอนจิลทอนทิลยืนอยู่ข้างๆแล้วก็มีแอดมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาแล้วหยกก็เห็นสนามพลังงานขนาดใหญ่อยู่ที่รอบๆร่างกายของหยกแล้วก็คือแอดมาของหยก It's not a thin layer of colors like people think of as psychics on Earth as the aura. It's much bigger than that. It's shaped differently than they think. สนามพลังงานรอบร่างกายของหยกนะคะมันใหญ่กว่าแอดมาที่คนบนโลกเข้าใจกันนะคะมันใหญ่กว่านั้นมากแล้วรูปร่างก็แตกต่างกันมากๆ Those things that were in and around the Atma, well, not in the Atma, but around it in the electromagnetic field in space, are no longer there in the field represented around you, your body. วันนี้นะคะอิมพลานทั้ง3ตัวนะคะมันก็ถูกออกไปจากสนามพลังงานของหยกแล้ว When you look through this field of energy now, back on Earth, during the day or any time, you'll be able to look into the multidimensional nature of yourself and the universe and know and understand things very much more clearly. วันนี้นะคะพอเราหยกใช้ชีวิตบนทางโลกเป็นปกติหยกมองออกไปที่นอกสนามพลังงานของตัวเรานะคะหยกก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของมิติต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นได้มากขึ้น If you are sincere in your desire to really recover and remember and wake up, these beings will continue to assist you until the primary implant is also shown to you, and it just becomes a memory, at which point it has no longer any effect on you. ถ้าหยกมีความปรารถนาที่จะมีการตื่นรู้จริงๆและมีการตั้งใจจริงๆเนี่ยนะคะbeing เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเหลือหยกนะคะจนกว่าจะมีการเอา primary implant ออกให้เพื่อให้ได้ไปรู้ว่ามันเป็นประสบการณ์อะไรหยกอยู่ที่นั่น The energy coming down through Satnam, hovering way up in space, and through Ambassador Torellian, and through you down to Earth, continues past you out into the Earth. ซัดนามนะคะที่ลอยอยู่ที่เหนือทอร์เรียนขึ้นไปสูงๆนะคะส่งพลังงานส่งตรงมายังซัดนามผ่านมายังทอร์เรียนแล้วส่งมายังผ่านมายังร่างกายของหยกนะคะแล้วก็ส่งผ่านออกไปยังโลก The omnipresent power that supports and sustains you as an Atma made of the same thing is moving through you for your benefit, but it's moving onward for the benefit of others as well. สนามพลังงานนะคะที่ส่งผ่านมายังร่างกายหยกเนี่ยนะคะก็คือเพื่อประโยชน์ของหยกแล้วก็จะถูกส่งไปที่อื่นด้วยนะคะเพื่อประโยชน์ของทุกสิ่ง And it will go out into pyramids on the bottom of the oceans, one in a hollow interior in a mountain in the Himalayas, and out into one in the asteroid field, out to ones between stars, and then into the central core, the white golden shaft of light running up and down through the center of the Milky Way galaxy. และพลังงานนี้ก็ถูกส่งไปยังพีระมิดสองอันที่ใต้มหาสมุทรของเราไปยังอีกอันหนึ่งที่ภูเขาหิมาลัยส่งอีกแล้วก็ส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ที่แอสโตรที่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะแล้วก็ส่งต่อออกไปยังระหว่างดวงดาวต่างๆแล้วส่งกลับไปที่คอของกาแล็กซี่ของเรา
And it continues all the way back up to the source. Many planes or dimensions above the void, many dimensions above Satnam's realm, many dimensions above the Hue Expansion Ray Academy. และพลังงานนี้ก็ส่งต่อขึ้นไปนะคะไปยังเหนือดินแดนของซัตนามก็ส่งต่อขึ้นไปเหนือไปอีกหลายมิติเลยนะคะผ่าน Hue Expansion Ray ค่ะแล้วมีเราขึ้นไปอีกศูนย์เลย It goes to source and is emanated out again like the infinity symbol. It goes up and down and never stops moving. แล้วส่งกลับไปยังซอร์สนะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือหมุนเป็นเหมือนกับเลข8เป็นอินฟินิตี้นะคะไม่เคยหยุด In several days, you should go on this journey again when you have a cup of tea, no phone, you won't be disturbed. Set it up. Ask for help each night. Put out the hue for 10 or 15 minutes. And then go on the journey again. You'll discover you have a greater IQ, higher intelligence, and ability to comprehend more of what took place. และอีก2-3 วันจากนี้นะคะหยกบอกพักผ่อนทำใจให้สบายๆดื่มชาสักแก้วแล้วก็ปิดโทรศัพท์นะคะแล้วส่งฮิวออกสัก15 นาทีนะคะแล้วก็ออกเจอร์นี่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วหยกจะรู้และเข้าใจว่าความเข้าใจอะไรต่างๆหยกจะเพิ่มมากขึ้นจะเข้าใจวันนี้ได้ดีขึ้นเลยนะคะ It'll make more sense to you like you always knew it. แล้วหยกก็จะรู้เลยว่าหยกก็คือรู้เข้าใจถึงต่างๆด้วยตัวเองที่เราเคยรู้มานะคะ So when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That is a secondary implant removal journey. Yes. That's the real deal. นั่นก็คือการเอาอิมแพลนต์ออกนะคะของจริงเลย It's permanent. It cannot be reversed. เป็นการเอาออกตลอดไปอย่างถาวรนะและไม่ถูกฝังอีกแล้วนะคะ You'll discover this on your own. เดี๋ยวหยกก็จะค่อยๆรู้ตัวเองอะนะจะค้นพบความจริงต่างๆ Yogi, I will now bring this recording to an